берген этеди. Немеде, Тувада, немеге дери, бешинчи классха дери кеслерини тиллеринде юретелле, Якутияда тёртюнчю классха дери кеслерини тиллеринде юретелле, Татарстанда 10 классха кеслерини тиллеринде окъутхан, эки-юч дерсни тюл, бютеу предметлени, бютеу дерслени берелле. Математиканы, физиканы, химияны, къайдам, къайсы болгъан эмес. Аны къайтарыргъа керек, аны юсюнден сёлеширге керек. Аны къалай этейик? Къайтарырса, скоро платный. Республика болуп тура эсек, бизге Конституция жазгъанда Карачаево-Черкесия деп жазылып. Платный. Конституция гарантирует сохранение и развитие языков. Аны юсюнден нек сёлешмейди? Аны юсюнден нек айтылмайды? Бу иш нек тутулмайды? Тюз, тюз айтасыз. Бар же, къралны... Тюз айтаса, тюз айтаса. Къралны аллында, кърал, миллетни аллына сюелип, аппаратда президент бар, депутатла барла, районну башчылары барды, отдел культуры бар, отдел образования бар. Биз, была къралдан